Yeso, Tochenge na ntogoke, Totang'anire na Yeso, Orogendo oro rokoera, Tokogenda ria igoro, Ense eria ya Nyasae, Enkeria y'ababui, Tochenge na ntogoke, Totang'anire na Yeso, Tochenge na ntogoke, Totang'anire na Yeso. Baba ominto ntomorore, Sokoro nere ntomorore, Tata ominto ntomorore, Mama ominto ntomorore, Bana baminto ntobarore, Bairi baito ntobarore, Basani baito ntobarore, Abegeni ntobarore, Onye rioka begenete, Naintwe onye twegenire, Yeso Omwana o Nyasae, Ntomorore nere omobaso, Musa nere ntomorore, Elia nere ntomorore, Enoku nere ntomorore, Ababui bonsi ntobarore, Baria bonsi begenete, ntobarore, ntobarore. Chinkelu nchikobao, barendi babo mbakobao, obogwenia tibokobao, marioga botakaiyo, marwaire takobao, emechando tekaiyo, marwaire takobao, emechando tekaiyo, chinkendu nchikobao, barendi babo mbakobao, obogwenia tibokobao, marioga botakaiyo, marwaire takobao, emechando tekaiyo, marwaire takobao, emechando tekaiyo. Ominto ntomorore, sokoro nere ntomorore, tata ominto ntomorore, mama ominto ntomorore, bana baminto ntobarore, bairi baito ntobarore, basani baito ntobarore, abegeni ntobarore. In whatever circumstance we undergo. Deuteronomy ndio tunamalizia 32 verse 40. Inche ninche nkoimokia amaboko ane gochia igoro, natiana na goteba, Buna inche inde moyo kare na kare. Mungu anasema yeye ndiye Mungu. Mungu ndiye Mungu na hana jina lingine. Mungu tunasema ni Mungu. Akisema kupambasuke vile leo mumeona jua limewaka namna hii, inatendeka. Akipenda sisi vile tumekaa hivi tulale saa hii, kuna mwenye atapinga? Tutalala. Na akisema tuishi, itakuwa vile. Hakuna mwanadamu atazuia. Endelea kidogo. Nigo gotiera omo, gotieria omoro one. Okomesa. Nataka urudi juu kidogo 39. 39. Rora bono, inche ninche bweka Nyasae, onde tari otatiga inche bweka. Ninche ngoita naende nairania obogima, ninche ngoaka naende nagwenia. Onde tari oranyare korwanerera ekonye korwa ase okoboko kwane. Abana ba Nyasae moigwete eng'ana eye lakini? Nyasae iga agoteba ng'a ere nere Nyasae bweka, na onde tari ore Nyasae yende. He is the one who heals and he is the one who kills. He is the one who restores to life. Kama sasa tunaamini ya kwamba hata kama mwenzetu ametuacha, amelala, kama kanisa tunasema amelala, hajakufa kwa sababu alikuwa mtenda kazi wa Mungu. Hivyo kama amelala ni vile tu ametuacha huu muda mfupi. Siku tarumbeta ikilia, mwenzetu atakuwa wa kwanza kumulaki Bwana. Hivyo Biblia imesema kama Mungu amekubali itendeke, letu ni ku ni kuitikia na tuseme atutie nguvu tuendelee na maisha. Hivyo asubuhi ya leo la muno nilikuwa ya kwamba Biblia ni tamu. Wakati tumeguswa na jambo zito kama hili, tuwe tukiisoma na kuipenda. La pili, Mungu ni Mungu. Sisi tunaweza tukakasirika na kujiuliza kwa nini haya yatendeka kwetu, lakini Mungu alikuwa amepanga hayo yatendeke. Ndio maana tunakubali na tunamwachia mengine aweze kututendea mazuri na atutie nguvu katika hii safari ya imani na neno lake liweze kubarikiwa. Asante Bwana kwa neno lako, uendelee kututia nguvu ili tuweze kuendelea na hii safari ya imani. Tumeona Wakristo wanalala, sisi hatukuvi. Hii familia ilikuwa imekujua Bwana, kwa hivyo mwenda zake ambaye ni mpendo wao akiwa amelala na kuwatangulia, tuomba ya kwamba anapumzika na mwishowe utakapopuliza tarumbeta ya mwisho atakuwa wa kwanza kufufuka na kututangulia kukulaki mawinguni. Kwa hivyo sisi tulio hai ni jukumu letu kila mmoja kujiuliza na kurekebisha mienendo yetu ili tukue waaminifu, tukuje kukulaki mawinguni pamoja na Fanis. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, safi la Yesu tumeomba na kuamini. Erieta riane Simeon Kiriago, korwa kiomanyanya ELCK, Evangelical Lutheran Church of Kenya. Naakire pore ase omwana one Sule bonsi, pore nabo ense eye. Lakini rende, ense eye noboeti tore, lakini manya ng'a saba kokoboka mambia ore buya, igo okonyora ng'a Nyasaye nere ogera twaboka, igo ase ore saba bokong'u. Ekebumbe ekebungo ekemo, Psalms 41, iga egoteba iga, Psalms 41, iga egoteba iga, Nasesenirie omonto oria ogwechandera abataka, lakini nyuma yaye karanyorwe nemechando, Omonene takogokonya. Na kwanza wacha niseme pole kwa familia. Kila jambo ambalo linatendeka Mungu anajua. Kwa hivyo naomba mufarijike kwa neno la Mungu. Jina langu ni mchungaji James Ong'ondo kutoka kanisa ya ELCK na hudumu Oborabu Matongo Parish. Ase ekanisa ya Nyamarimba Lutheran Ekere banyorete koigwa na omogaka James Nyaega onyarire gosiria omwana oye, mbanyarete gotoma amagomba aye amanene na gokwana Nyasae tiga abe nere. Tumetoka Eldoret, kanisa inaitwa Charity SDA Church ambayo iko kwa Langas District ambayo ndio huyu msichana tulikuwa tunashiriki naye na alipotuacha, tunasema pole sana kwa familia, pole kabisa. Tukubali kuwa Mungu amekubali ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niite Polycarp Maina, Pastor Nyamarimba Roy Israel. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni jeshi la wokovu. Salvation Army. Abanchwa omwana gechemba karamukwani anga nonya ochire. Haleluya. Moichana mono. Omwana gechemba orwanire. Kuna jambo lenye linanipa faraja kwamba siku moja Bwana wetu Yesu atarudi kunichukua mbinguni, tupate kuishi pamoja kwenye furaha hata na ya milele katika mji mzuri wa Zayuni, huko nako hakuna huzuni. Kuna jambo lenye linanipa faraja kwamba siku moja Bwana wetu Yesu atarudi kunichukua mbinguni, tupate kuishi pamoja kwenye furaha hata na ya milele katika mji mzuri wa Zayuni, huko nako hakuna huzuni, hakuna huzuni. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi, hatutazeeka bomani mwa Mungu ni furaha, Baba na tuwe washindi. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi, hatutazeeka bomani mwa Mungu ni furaha, Baba na tuwe washindi. Ninafarijika, ninafarijika moyoni mwangu nikikumbuka kwamba bomani mwa Mungu tutakapofika, mambo ya ajali na vita, yale ya wizi na hata ya kuuana, hayo yote yatakuwa yamezikwa katika kaburi la sahau, kaburi la sahau. Ninafarijika, ninafarijika moyoni mwangu nikikumbuka kwamba bomani mwa Mungu tutakapofika, mambo ya ajali na vita, yale ya wizi na hata ya kuuana, hayo yote yatakuwa yamezikwa katika kaburi la sahau, kaburi la sahau. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi, hatutazeeka bomani mwa Mungu ni furaha, Baba na tuwe washindi. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi tutaishi hatutazeeka bomani mwa Mungu ni furaha, Baba na tuwashindi. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi hatutazeeka bomani mwa Mungu ni furaha, Baba na tuwashindi. Mbinguni, mbinguni kwake Mungu, marafiki wote tutakutana, tupate kuishi kwa amani, hakuna maradhi na kifo tena, milele tutaishi hatutazeeka bomani mwa Mungu ni furaha, Baba na tuwashindi. Kwa hivyo mtasikiliza, imeandikwa katika lugha ya Kiingereza, nitasoma na kutafsiri katika Kiswahili. Hapo mahali ambapo ameandikwa health life, yaani maisha yake ya kiafya. Fanny fought a courageous battle against the unknown. Ati kwamba huyu mtoto mwenda zake ni kwamba alipambana kishujaa vita ambavyo alikuwa hajui ni vita gani. Her health struggles began in January 2024. Yaani pambano hilo lake la kiafya lilianza Januari mwaka 2024 when she was first experience, when she first experienced a severe headache and was taken to Rescos. Eti hapo ndipo alipougua mara ya kwanza akilalamikia maumivu makali ya kichwa, akapelekwa katika hospitali ya Rescos hapo Eldoret. Initial tests revealed that revealed critically low hemoglobin levels requiring an immediate blood transfusion before she was discharged. Hati vipimo vya awali vilionyesha kwamba alikuwa na viwango vya chini vya chembechembe nyekundu za damu vilivyohitaji afanyiwe kuongezewa kwa damu kwa wakati huo huo. Kisha alipoongezewa damu akatoka hospitalini. However, her relief was short-lived. Just a month later, she was readmitted for another transfusion. Hiyo afueni yake ilikuwa ya muda mfupi tu. Baada ya mwezi mmoja kupita, alirejeshwa tena hospitalini, kisha akiwa na shida hiyo hiyo tu akaongezewa damu mara nyingine, signaling a deeper underlying health condition. Hiyo iliwaonyesha kwamba alikuwa na shida kubwa ambayo ilikuwa ya kiafya. She was referred to Moi Teaching and Referral Hospital for comprehensive tests, but despite extensive lab workups, no conclusive diagnosis was found. Kwamba alipotoka hapo hiyo hospitali aliyokuwa akiongezewa damu akapelekwa katika hospitali ya Moi ambapo vipimo vya ndani kwa undani kabisa vikafanyika na wakapata kwamba further specialized tests at the MTRH, hiyo ndio Moi Teaching and Referral Hospital Chandaria Center. Hapo sasa ndipo alienda kufanyiwa vipimo kamili kamili. Also showed no abnormalities. Yaani hata hivyo hawakutambua shida yake wakati huo matabibu waliokuwa katika hospitali hiyo, leaving doctors puzzled and her condition unexplained. Madaktari wakachanganyikiwa kwamba shida mtoto huyu gani, kwa sababu hawangeweza kuelezea. Tarehe 10 mwezi wa Julai mwaka 2024 Fanny kwa mara nyingine tena akarejeshwa katika hospitali ile ya Rescos baada ya kulalamikia kichwa kikali sasa kumuuma. A CT scan at St. Luke's Hospital revealed an sub, a super subarachnoid hemorrhage. Yaani hapo hospitali sasa, kuna hospitali moja hapo ile ambayo inaitwa Takatifu Luka ambapo alifanyiwa vipimo wakapata kwamba kuna ugonjwa huu ambao umeandikwa hapo, umeona subarachnoid hemorrhage. Yaani kwamba hapo inaonekana kwamba kulikuwa na damu ambayo ilikuwa inavuja kichwani. Kuambatana na taarifa hii, she was referred back to MPRH for further management and was admitted for over a month and a half before being discharged. Kisha akarudishwa katika hospitali ya Moi ambapo sasa alilazwa kwa mwezi mmoja na nusu, kisha akaruhusiwa kutoka hospitalini. In the following weeks, majuma yaliyofuatia, during a follow-up visit at MTRH Memorial Hospital, alipokuwa akiendelea kuzuru katika hospitali hiyo ya Moi, additional tests uncovered a vitamin B12 deficiency. Alikuwa sasa, alipozidi kufanyiwa vipimo, walikuja kugundua kwamba alikuwa na upungufu ama udhaifu wa vitamini 10 B12. Sasa maneno kama hayo pengine mwishowe she was rushed back to the hospital baadaye katika tarehe 3 mwezi wa Aprili mwaka 2025 amidst a strike at the MTRH. Sasa alipokuja kuendelea kuuaua huku akaja kulalamikia maumivu hayo kama mnavyosoma hapo, akaja kurejeshwa mbio, kurejeshwa hospitalini tarehe ishirini na tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu katika hospitali hiyo ya Moi Teaching and Referral. She was rushed back to Racecourse, kisha akapelekwa Racecourse with another is a deliber, eh? Debi, debi, debilitating headache. Sasa kichwa kikamsumbua sana mtoto huyu. After stabilization akaenda huku wakamfanyia ganga ganga zile za kwao, kisha wakaona kwamba anapata afueni. Hemoglobin levels were recorded at 11.5 GLD. Hiyo ni lugha ambayo madaktari pengine wanaweza kuelewa, na hatimaye throughout this grueling medical journey, huyu mtoto alikuja kufariki tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tumeelewana? Tunasema makiwa kwa familia ya Panis, na kama tulivyokwisha sema kwamba Mungu awapatie subira wazazi wake hawa na familia yote ya mwa Mong'iti na sisi sote kwa jumla, kwa sababu sasa sisi ni nasaba moja. Hivyo mmesikia vile ambavyo huyu mtoto alivyougua, wazazi wake wamemshughulikia sana. Kama ni mtu ambaye angekuwa anaugulia huku kwetu mahali tulipo, ni kwamba angekufa mapema sana, kwa sababu sisi hapa wakati mwingine unapata hata kufika hospitalini inachukua muda. Sasa ndugu jamaa na marafiki ambao mtakuja hapa kutoa rambirambi zenu, ni kwamba mmesikia kile ambacho kilichukua maisha ya mtoto huyu wetu. Hapo ndipo ambapo tutarejelea. Tukija hapa mbele ni kupigwa foto, kwa sababu familia watu wamepata muda, wakaenda wakasema nayo, wakawafariji. Sisi hatuna lingine ama hatuna hadithi ndefu ya mtoto huyu, kwa sababu ni mtoto amezaliwa Nairobi kama mmesoma hapo, kisha akasomea Nairobi kidogo, akaja Eldoret hapa kusoma. Sasa kile ambacho kimeletwa hapa sisi tukiwa watu wa jamii ni mabaki yake. Wanasema wajuzi wa lugha kwamba ng'ombe anapovunjika guu urejeshwa zizini kuuguzwa. Hapa ni zizi kwa kina Nyaega bamwe bonda abotebi pore siko na Nyaega, sio Nyaega, Jones, Jones. Ama pengine watu hawajatoka nyumbani. Na asante Nyamonyo kwa kuja. Ottoman ako tayari hapa nimeona. Hawa sasa ni wa kutoka hapa nyumbani. Abana mbali mbali bali kwa mwana yosirete muigwa. Wale ambao walikuwa wana mtoto wa dada yao sasa ndio tunaita abangina rume, yani kekusia abangina rume tali koroma lakini lete liete lina badilika ise kekusia. Aya, hawa ambao wamekuja watawasilisha kwa sababu hatuwezi kujua, pengine watu wamechelewa kupakiwa hata viatu rangi mahali ambapo wapo. Oh, ndio hao wamekuja. Wenye wameenda nyumbani mtawawakilisha tu. Asante. Nitapatia mmoja nafasi, nitapatia wawili nafasi ya kuongea, huyu na huyu. Utawasalimia tu, wapatie, waambie jina. Kwa majina mimi ni Alufai Nyamonyo. Mimi ni baba mdogo kwa mtoto ambaye ni mwenda zetu. Kwa hivyo nawaambia pole. Kwa hivyo nawaambia pole kwa kifo chake, nawaomba bali mkirudi mrudi salama. Asante. Ila bakonyinde mwe mwesi bali kiwanga bali mate ase rita ria Yesu mbia mono ase ribaga bono inche oyo ngokwana Joseph Bagendi ogete kominyaisa omwana oyo ase tomoigwa one mama omwabo omokogoti buna inche inche nomokogoti bono ngoteba pore ase nabere kende ekero torakora mbuya mono. Abakwane mbuya more, inche nomwenga, omwana oyo oyo nomoigwa oito, okoti pore, na abamino, Nyasaye nache akonye abwo bande naye nache akorende. Tumanga twarwa, abande babogera gochia moino aria ngocha bare, onye barache rende mobatebie batenene ogotenena gwoka barorekane. Mbuya mono omonyakero. Hawa ambao wamekuja mbele hapa ni kutoka kwa kina, hawa ni aunties wa Fanny, kutoka kwa bibi ya Nyaega, kutoka kwa kina mamake Fanny. Sasa wale wa nyumbani hapa nanyi bali bankara nainu mwacha rende gosaba barabwo kumate nabo baracha mapema ase eng'encho bamanyete toise kobanyori mono nabo bagochi korina egari batwerwe igo Fanny sabwati chianti chiaenga. Haya, Ottoman umemaliza? Tumemaliza kipindi hicho na tumefunga kabisa. Tulikuja hapa saa 3. Mmoja wenu yule ambaye uliomanyete uliokora kuona na nase. Haya, wacha waseme jina kila mmoja. Tuanzie kwa huyu. Lawrence Mora ni auntie yake kutoka Eldoret. Jacqueline Moeiri, kamati ya mesi. Agnes Mung'ina, muswadi mwaruyo. Okwani ndiye mwere mwese wale kibanda. Yengo mukerasi na kirasi, yo maomi linde njo manini. Abantu b'omwana nafanise bwakire byange bwerire. Sasa mana naba abasisirizi bakagenda. Tenara byasina tiralenga mu depart maremo. Kwabere benjire bo etera mu butire. Kore na ginata ipaka pia akukira ku mwana Yesu. Mwana niko na. Abaminto abarire na maate nabo kwani mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho okoreta oboremo ase enke. Kende nkeri torakore gekogera Fanny ciaitire gotonyora atugani gokwana amange na tondogani korera twetinere ense mbosa tokorerete na intwe amarisi tobegete omotu ase erori yaito gotenenera otogoterwa esuka taikwamereri getiga nsabe tobeke ebiraka ria togosaba omwancho omwancho omuya tata Nyasaye omonyamabe amange omorukare omochikaro oikara ase ekero kia amange twachire ase ore ense eye ngiya tata torore buna abana bao tore ase egetie eke tata Nyasaye omonyamabere amange korwa asiretie omwana Fanny mbuya mono ase eng'encho ogendete gosiba abaibori orokoto orokini na abana bamwabo amo na intwe nakoreta riberera ase enke tata Nyasaye tiga ngobaku Yesu naende obwo obonene ekiagera otobera kera ekemo noriete eira na gototebi ng'a kende gionsi kerabe gotokorekanera tabe tokoiraneri ng'a mbuya mono ase onsi twairaneri gocha ase ore mbuya mono ase eng'encho kwairire Fanny akwamwanchete mono intwe nonye tware komwancha tware gokora bosa tata Nyasaye twetigire ase ore mbuya mono ase eng'encho kwaraire abaminto na ebiomirwe ase namoko amwanya abanto korwa chinsinyo inche chiense banyarire koba bagocha koigwa korora amatanga ya omwana Fanny Yesu naende ekero emeroberi yaye egenderete tata onyeraye na okoboko kwao bionsi bikorekane buna bwanchete ekiaro gotobwera kera eka monto buna abana bao aye tata atokoриgerereti kere engaki na gokorera kera eka naka tobwate omochando twachire ase ore okore omoyega oyo buya na abaminto ekero bakoira nobaikiria chinka obuya bwao na omorembe oo otigare ase enka eria nyaega tata Nyasaye na obuya bwao botenene ororo gotwasabire na gosabia na kwegena ase erieta riao na eria omwana Yesu Kristo ore omotoori oito. Amen. Daddy, it's Lord Car. Lamstan, humble boy. chigunaye makweri Tukorera butambe gaki makweri aya Amakweri baminto n'amakuru Kaokonyoraro n'amageni Airaro mpaka bororo Igagotaka atari kwebereria Igakwira sekatukorera Oyochire gakerochire Takwira nache natomoganya Egento keronto toragende Amakweri baminto nakiotagete Kero omonto baminto nigotagete Abeseka banina nigotagete Nabamura bataka nigotagete Tware chigunaye gakiomanete Nayokogera nkurirumanyete Umakweri uwe Tware chigunaye makweri Tukorera butambe gaki makweri aya Ase family gaki natebire pole abaire abasani batebire pole oyo igata ryakwa ni karara munguru tata mubekakya nabaya butambe naberiraba naende butambe nabeng'encho Nyasaye tata nerumaete ekiagira gaki batotiga Amakweri baminto nakiotagete Kero omonto baminto nigotagete Abeseka banina nigotagete Nabamura bataka nigotagete Tware chigunaye gakiomanete Nayokogera nkurumanete Omakweri uwe Tware chigunaye makweri Tukorera butambe gaki makweri aya Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, cha kutumaini sina ila damu yake sina wema wa kutosha. Hawa ni wengi. Photoman, Photoman tena alienda wapi? Tuendelee tu, tuendelee. Damu yake na sadaka ya daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Asante. Kama mnavyoona hapa kuna walimbwete na watanashati ambao wamepiga foleni hapa, na itakuwa ni vizuri kwa sababu nikisema kwamba hiyo foto peke yake itoshe, watakuja kunishika mashati kwa sababu ya majina ambao wataniita. Edgar, si ni hivyo? Ishe. Thank you Bwana MC. Sisi ni makasel wa Fanis, na sababu ya wakati ningeomba ya kwamba tuweze tu kutaja jina ya majina, alafu ningeomba wawili wabaki ambao nitatambua. Sawa, jina kindly. Abanene n'abakene abakwana mbuya muri mwesi Samaria tangu Fanis Nyachocho kasi ya Fanis. Kwa ni mwezi wa kile Kwa nende mbuya muri amalieta nakisikeruko oyo sinte cousin yane igonde anti ya Mary kurukemera mwana Mary anti anti yane nawe kwani yasomaga wabeye mbuya muri ase amalieta angire esikwambuka korutinga Mary anti yane Nawasalamia mjambo. Kwa majina ni Brian Dennis December. Amepotea ni cousin yangu. Eh, uncle Nyaga ni Nabakwanire abadogo na maate mbuya more. Ase amarieta ango Catherine Mura, Fanisi ne cousin yane. Aunt nango Mong'ina etamaega. Samarieta igo nkorokwa Roda, nkorwa ase, Fanisi ne cousin yane. Nabakwanire mbuya more. Ase amarieta nkorokwa Linet Magome, Fanisi ne aunt yane. Fanisi ne cousin yane, Mary ne aunt yane. Nkorwa Nyaisiko. Samarieta Nancy korwa Nyaisiko. Abarere korwa maate nabakwanire nonya torake amabe mbuya more. Ase amarieta angichana James korwa Nyaisiko. Abarere korwa maate nabakwanire mbuya more. Ase amarieta nkorokwa Evelyn korwa Nyaisiko. Abana b'omwana omonto Fanisi abakwanire mbuya more. Amarieta nkorokwa Stephen Barongo Fanisi ne cousin yane. Samarieta Catherine korwa Mobaso Yomune. Mong'ina omwete korwa maega. Abakwanire mbuya more. Samarieta nkorokwa Nice Ogete, korwa Eldoret, cousin to Fanisi. Wasalimu jambo. Kwa majina naitwa Samuel Makori kutoka Nyaisa Spanish Cousin. Samarieta Spora Busigori, cousin ya Fanisi. Naije Sylvester, ndimo mwana wa Agnes, cousin ya Nancy and Paul. Yewa. Yabone kwezi amarita maturwa nyuma koro kutinga oyo ne kasi yane Aunt Mary ni Uncle Paul na bali bonye Abantu abamonene nabakwane ng'a bwakire. Oyo orarire Fanis ne cousin yane. Bateba ng'a Aunt Mary na Uncle James nabaire pole ni cousin kiane. Wire mokolemereria. Bintu nabio bikogenda igo mbiri buya. So Fanis tumekaa na yeye mahali penye anakaa, mimi pia nakaa hapo, so kila kitu tunakuwa tunashirikiana na yeye. Unakoenda kwa so kaa chini leo, siku hizi niko sawa, wacha nikuletea hata kama ni maji ukuje kabla utoke namotebia tiga ni matasaga utoka tiga ng'ende ndije igo omwana twasirire no omwana orenge bwengencho omanyete kera omonto ase eng'encho intwe ntobwati chinguru gose egetango toranyare gotanga igoro ya omonene ko koneng'ana na emeroberi yaye twancheranire. Bono twachire kobakerori ng'a kweri Fanis, my sister, blood sister, otumokire nimbwati amange ase familia ya omoyo eke yemo tumerane tosange na abande yemo. God is good all the time. Yamepotea kasini yangu. Kwa majina ni Suleiman Nyandege, jana ya ndugu ya Nyaga mdogo. Fanis tumekuwa na yeye Eldoret. Ya mwisho nilimuona tukaongea na yeye ilikuwa Sunday. Before aage dunia alikuwa ameniandikia message WhatsApp. Kamuuliza unaendelea aje? Akaniambia niko sawa. Kamwambia siku yenye nitakuwa off Sunday nitakuja nikuone hospitali, na akaaga hiyo kwa nini Friday kuamkia Thursday, kuamkia Saturday ndio alipotea. So mimi nasema makiwa kwa familia Korirandiri kobugiwa hasomo erio na totere umubaso barire na batoriwe korwase kane ng'umbu gokorangeria marieta nimbeo gakorangeria marieta abang'ina korofanisi nini toganyete iga ya marieta gakorangeria marieta nimbeo injugocha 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 abang'ina koro abang'ina koro nabwo aba bachire gocha bono inza chinde nomonori twa omonori gaki togotumia tari gotoiwanchete igo na intwe togotereretie abageni mbabaise gokaa tokobagamba bakabonera iniga mubakwe mwakwe bicha. Nimepata sasa hapa wenye wamefika hapa ni wa nyumbani sana. Kutoka kwao nyumbani, pengine vile mida imepita, watu wengi wetu inadi zimelegea. Wale watu ambao wale wajukuu zao ambao mliwaona hapa wakisema ni cousins wa Fanis, maybe nabo batomwo baire report kana kia matanga rengi anti Ore ni munya gotosebereria esimugochi samarieta ni Esther Nyanchama mugaka nse bantu abakwani byamule byamule naende igo omwana oyo ngomba amanya one tibinge nkyagokora ninge nkyagokora omwana one abantu bano norogendo tore iga nyasaye akubekera abaroho igatwarenge negieta biane ntorika morachoe bone mbunyakonire oyo matikio manjiranire abalero na maate na abakwanire mbuya muri mwe mbuya mono oyo no omoche korora notonyorire gaki naye one pole Mary one pole abache korora bane pole pole enene gaki tari gwancha gwaito abere gaitekire tari kobuche iye pole enene gaki kanya gotosaberani gaki esimo kogenda murani Jasa Marieta Lawrence kumanya kwamo Mbeya mono tumefunga hiyo chapter. Ninapochukua nafasi hii niwaalike wale waliotoka Eldoret. Julius Production. Thank you. Amatera aye nabo ogosachia ase YouTube nonde. Bwana Yeso asifiwe. Ee omwana oyo osira, mosubati ominto, eh, Bernice, noare ase omochie oyo. Omogaka oye omokogotia okorokwa Nyandege. Igo pole sana. Na kumbukumbu zenu. Nitaanzia kundi lipi? Asante MC na viongozi ambaye mko hapa kwa ajili ya kuja kupeana pole kwa familia ya Nyaega. Hii ni kikundi kutoka Eldoret, wache tuko vikundi kama tano hivi. Kwa hivyo ningeomba nikitaja kikundi mnasonga mbele, mmoja anasimama anasema, wengine mnarudi nyuma, msiende kuketi hadi vikundi vyote vitakapoisha, ndiposa turudi tuketi. Kikundi cha kwanza ni majirani. Mpiga picha nasikia amesema Nyaega anaweza kuja hapa na famili, sijui kama inakubalika. Sitaki nichiingize kwa msalaba ambaye sijui. Wale mko the other side ambaye mmetoka Eldoret, marafiki majirani wa ndugu yetu Nyaega, mnaweza kuja mbele. Hawa wenye mnaona mbele ni kikundi cha Eldoret ambapo ni majirani. Kamati ilikuwa ndani, ningependa kupea, ningeomba karani aweze kutaja kikundi na jina lake, warudi nyuma. Abanchi bomonene abakwanire mbuya more Maria Tangoro Fred Nyang'au Nomete Eldoret Nyega no Fred Yari twaroche mo omosindigishe gochaka kerakoretwo mwa mugero mwana oseseni. Kikundi mnaweza rudi nyuma. Kikundi cha pili ni mwanzo mpya. Mwanzo mpya, songa mbele. Hiyo ni kikundi ambapo familia iko ndani. Mwanzo mpya, ningeomba enda wetu akaweze kuongea kwa niaba yao. Wapendwa katika Kristo na wasalimu wa mjambo. Kwa majina ni Ombui Josephat, nasi tunawakilisha mwanzo mpya ambapo Nyaega ndio mwenyekiti wetu katika welfare hiyo. Tunasema bure katika msiba huyu. Kwa majina anaitwa Ombui Josephat. Huyu ni Cosmas na huyu ni Spora Nyang'au ambaye ni members. Asante. Asante. Kikundi ambacho kinafuata Minto. Minto, msonge mbele, mmoja wenu awatambulize. Abaminto abanene na abakena bakwani mbuya muri mwensi mbuya muri ninde asa murieta kuruku Naftali Mosoti na otomenyete na James aria Eldoret na inde gikundi kia Minto James uri vice chairman abwo asende omonyakerogo nyaega nere tokogwaterana so ase rituko ria rero twatebire James pole pole naende pole asanti abaminto mbarega iga abande budget igakero omotakwanango erita riane. Nabakwanire mbuya muri mwensi naise ase amareta nkoro kupene yaga nao tore gikundi akemo ase egroup eye ninche ndi buna treasurer. Abare maate abari rogoro abakena abarenda nyoro turase amabere abakwani mbuya muri mwensi ase amareta nkoro Obadia Eric Bogongo ememba ya Minto Self Help Group. Mbuya. Mbuya mono. Asante, si mnasikia wanaenda haraka haraka spidi. Kikundi cha cha nne ni saba group, aidha huko kwa kanisa na huko saba, songa mbele huko Minto na huko saba, songa mbele huko wapi, songa mbele kauko so long as huko saba tena, songa mbele. Naona ni wote tu, ni mmoja mmoja tu. Kwa niaba ya saba, wacha nipee area rep au mwenye anasimamia kikundi au area yenye ndugu wetu Nyaega anaishi. Abalemate kebanda na nabakwani bwakire sante siribaga tetoteba ng'a MC nabo gotwachitageka sana igachioka seng'enche gekundi ekebona kebogori bibio bionsi mwarora saba nere bogorete kabula ndarakwana mang'ana abere I have to recognize the former chairmans basikebo so that bawefu then I have to talk. Karibu Mr. Che Umbui, Mr. Ongira. What? Wapendwa wazazi, mjambo. Tunasema pole kwa mtoto ambaye alikuwa mchanga amepata kulala. Sasa Mungu atuombee jamii hii wakati wanapokuwa pale. Mungu awabariki. Asante. Hii ni welfare ambaye imekuwa kwa muda na Nyaega ndio waanzilizi. Asante, mbia mono. Nabakwani mwesi mbiyamole mbiyamole nainde samalie takoro kumeli kwamboka teno mong'ina bwagaki bwonchiri matabukea na utomenyete noyo mito Nyaega Eldoret nondo oyomo basesaba ebiongozi nde area lepu ya ekenyoro gekorokwa omotaro nintu twatometwe noyo minto tokobaithereri na mbuya mono ekanisa nkea. Asante sana. Moise kurigereria ngatubwate gender parity na seng'encho echisate tokwana just a one. Saba ne kiumbe ekenene kibogoretie omogusi Eldoret. Ekiumbe eke atoko batogocha ase amatanga buna aya abana baito mbare bari bono bagocha Eldoret netaba abana abanto baito mbari bagocha Eldoret. Disamboli requested that kogocha are kabe na abamino. Moroche mamu akanyaega ntomokobeti biagaki. Mbuya mono. Nyumbani wakati mwingine mama anajaribu kupea watoto chakula, anasahau wengine. Msiende mbali, kuna grupu nilikuwa nimesahau kidogo, era group. Era group. Era group. Kanisa sitafika huko. Na wasalimu wa mjambo. Sisi ni Era Group kutoka Eldoret. Tunapanga kikundi pamoja na mama, mimi nikiwa treasurer pamoja na secretary wangu na member, na kuna wengine bado watakuja. Sisi ndio tunaungana pamoja na mama tukifanya shughuli kwa pamoja, halafu kwa hii shughuli tuliona wacha tuseme. Abang'ina mwegwetinga buna bo egekundi kia omong'ina kagerete ng'a nao bari aba nabo bari bakogorerana chisuguria ebichiko chisani tari boigo abang'ina mobwatie egasi engiya abagaka ng'ai more abagaka akira abang'ina chinkobi. Wacha nimalize nikiomba kwa sababu wakati mwingi kanisa huwa naiweka nyuma kwa sababu ya maombi ili tumalize. Ningeomba kabla kanisa likaweza kusimama au lisonge mbele, ningependa kusema pole kwa familia ya Nyaega. Ndugu James tumekaa na yeye Eldoret tangu mliposikia mshiba huu ulipompata. Huo muda wote tumekaa na yeye, tumeongea na yeye, tumemfariji. Kwa hivyo kwa leo tulimsindikiza na kuja kusema pole kwa entire family na majirani wa hapa na watu wote ambaye wako ukoo chini ya Nyaega family. Nafasi hii sasa nataka kuichukua. Mnaona watu wamerembeka upande ule, wamejitenga, ni watu wa kanisa au ni grupu moja pamoja na familia ya Nyaega ambaye ni kanisa. Kwa hivyo kanisa letu la Charity, najua mmesindikizwa na branches zingine, ningeomba msonge mbele, enda mmoja akaweze kuongea. Songa mbele tu. Asante, hamjambo. Omong'ina abwo toisaransa. Hamjambo tena. Asante, tunashukuru Mungu kwa yote, na tuko na makanisa mengi. Kuna makanisa mengine ambayo tuko majirani. Tuko na Starehe SDA Church inawakilishwa na Dongera. Tuko na Langas Church, Elda huyo anaenda Kapkendo hiyo Elda Obui. Hayo ndio makanisa ambayo yako kwa hiyo area. Sasa hii mahali mtoto alikuwa anashiriki ni Charity SDA Church ambayo tuko na kikundi hapa ambayo kuna watoto ambao walikuwa na rika yake. Wako wapi ile grupu? Grupu nataka i wave ambao walikuwa kwa rika yake tunaita ambassadors wave. Mnasemaje? Amina, asante. Alafu tuko na kwaya church, church kwaya, nafikiri ndio hii yote, hakuna haja ya kusonga, ndio hii zote. Kwa hivyo tunashukuru sana. Huyu mtoto amekuwa tumemlea kanisani kutoka akiwa mtoto, akiwa pathfinder, akawa akiwa adventurer, akawa pathfinder mpaka akafika sasa ambassador, ndiye amekuja kulala, na ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa njia safi, na vile amelala, tunasema Fanis hajakufa kwetu, tunajua Fanis amelala, na tunaamini kuwa siku moja tukinyoosha njia zetu pia tutakutana naye Yesu atakapokuja mara ya pili. Unasemaje? Asante. Mimi naitwa Peter Mukoro, kwetu ni hapo hapo Manga enamba na tunaishi Eldoret na tuko na Elda Obare, inua mkono. Asante. Tuko na Elda Marita, asante sana. Hatuwezi kutaja wote, wacha tuseme asante, na nafikiri ni vizuri tuombe, halafu tumalizie hapa. Waimbe haya haya, wacha tuombe, halafu waimbe. Tuombe. Baba na Mungu wetu ishie mbinguni, masaa haya tumejipata hapa Mungu kwa ajili ya kulasa dada wetu Fanis. Mungu wetu, tunaomba kuwa sisi wote ambao tuko hapa tuweze kunyoosha mapito yetu ili tuweze kulala tukiwa marafiki zako kama vile Fanis amelala. Tunaamini kuwa utalinda familia hii na Mungu wetu utatufanya sote tuwe marafiki zako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Naomba nimalize. Kanisa inapoji Kanisa inapojiandaa kuimba, nachukua nafasi hii kushukuru MC wetu. Kwa majina, mimi naitwa Robert Kitanga kutoka Kitutu cha Achea Ukegogi. Kwa boma hii ya Nyaega, kaseni yangu ambaye ni mtoto wa baba na mimi ni mtoto wa mama, ameolewa na ndugu yetu anaitwa Omoserie Vilecha. Yule mnasikiete omongi na bwejagwa ni kaseni yangu, yeye ni mtoto wa baba, mimi ni mtoto wa mama. Aseke gusima onyigwete wono garia mbu mame na mame namororire no ale gari mukererio koboko mame. Sasa hawa vile umeona wamekuja wengi hivi ni kwamba ni mashabiki. Umesikia salamu clubs ambazo secretary amesoma hapo ni nyingi sana. Sasa nitampatia na tafadhali waki aba ora emiti abarai baino basi tafadhali. Asante sana kwa nafasi hii. Kibagende yote, kuna vyumba vyetu vya usafi. Akina mama mtaelekea upande huu, alafu wazee na vijana penye ile waya ya stima tutaelekea huko. Thank you. Asante sana kwa nafasi. Nakoona mbele yenu Kikundi cha mashabiki ambapo Mary Ogeto na mume wake ni mmoja wetu katika kikundi cha Mwangaza Club, ambapo mimi ndio chair lady. nakuambia pole kwa kumpoteza Fanis. Wacha Mungu akulinde. Niko na wakubwa wangu, nitawapea nafasi Nafasi waendelee. Haya, asante pia mono agete ng'a nakwana ritang'a riri twange ase chikanisa eh, bono aya na amashabiki ekireri amashabiki aya ntobwate program muna tokogenda nturi bantu batambe tokoreteka chinke sana gukura eh, ritang'ani ntarareta ebirabu tigandete chema lya noti mugirango abakwani aiga noti mugirango tore atokwani arora amoseri oyecha narenga iga nonye karenka neri shabiki igoko torikoganesi tore abaminto chairman karibu Asante sana kwa nafasi chairman. Na mwaigure nje nyangale ende chairman ya North Mugirango. Noyo ne chairman ya West Mugirango. Gontu anja ni mwegwete. Bia mona sogoja karibu. Wabarikire North Mugirango. Na mwachire iga na ndeko bakambia mona seka simwa kwa tengia se familia ya site gabase. Okay. Eh, ekiombe kia mwangaza eki giatoretaga iga nkibusiga iga mwaka ebichi Musuke maega Photoman. Same time abanali batatu bali mutali ba mwangaza mwateba musuke iga abandi batebire mbataipimire esibicha mwangaza yakwe ebicha anya toli mwangaza nabora ng'awe kumba Angalia page. angalia mbele tafadhali alafu wapungie mkono hawa watu Bia mono. Asante, mwangaza keti next gesabakwa gesabakwa esaba kona ino njue se family iga esaba kumbatatu bali boka bali mutali bagesaba kusuka ng'are lakini mwata mwatemire igere libono gesaba kwa wasalimie hawa waombolezaji Bia mono. asante Riverside Riverside simama hapa Riverside tuokoe muda wasalimie umma haya Nyakohora. Nyakohora Nyakohora wasalimie omonayo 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 ng'are Omonayo tusalimie asante next gesonso Agesonso wasalimie nyota nenu kama ukwani umwa Twaitaba. Twaitaba. Yes, njo ndio ndio nakitara. Eh, najua utaikuigwera. Nyota. Nyota ni nyota kweli. Wasalimie. Haya. Next. Ligena. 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 Ewa, ligena tu understand it. Na wewe pia na kwa beke sio muziki. Amejaribu. Asante, asante. Eba- Next. Ebate. Ebate. Ebate ronganga. Nataka. Haya. Na wasalimie. Asante Ebate. Bia mono metembe Metembe. Ebate uketi tafadhali. Metembe. Moirora. Metembe. Metembe tusalimie. erandi Mko ngai. Kerandi. Photoman, photoman. Kerandi yako hapa. Umbrella. Eh, mwavuli. Oh, Umbrella. Kenyambi. Kerandi kabere. Kenyambi. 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 Kenyambi angana metembe. Mwasi mwasi. Photoman yanga. Wasalimie. Haya, asante tuketi. Ikorongo. Ikorongo. Wasalimie. Asante Ikorongo. Hapo tu wasalia. Eh? Oh, ibi birabu bibere. Miruka. Ah, miruka. Miruka ruka upesi. Miruka na ile nayo. Asante chama. Makutano. Makutano. Salimie. Fanya bidii. Ogango. Emesa. Emesa, emesa. Ndukusuni ino nomuyale. Ng'omo mentebe, seka yako basunile. Emesa, Mwanzo msalimie. mpya. Mwanzo mpya. Koroman. Koromani. Otoman. Tusalimie. St. John. St. John na wako. Okambraika. Mang'ong'o. Asante. Magari umoja. Asante chairman. Ndiyo Okay. Emwali menumba no haiga. Tokuwa ni naye mnadisha tu. Tanto wa mitu mbona. Ndiyo Ah, tunatema sehemu mteja ega pole. Samalieta photoman wale sinyamwali nyenumba kwenye under master right media fans. Ndiyo Eh, amashabiki aya garwete awa turwete eh, Kitutu, turwete West Mogrango, turwete Borabu, turwete North. Yobono. Eh, aba baminto abanyakiombe baito. Nekero bara abanyakiombe baito goika twarenge goika. Na ebinto mbibere korakora toreka mobibere. Onkagerete ng'a epiri yarenge nyagetari na intwe ntwasoete okoboko eki nakio na intwe giatobekire aiga ng'a goika torere na abaminto iga ase enka togoika tokonyora ng'a gento gete nkeremete ngokora tore iga moshabiki na abanto babwate obwanchani eh, okorera nakwanete erieta riane bono tiga nkwana aria atari ekebande gonkoro kwa mpaza sauti no mwana mpaza sauti junior na eriseti fm yaye chinsemo nechenyegesa miruka west mugrango na otomenyete Majina tu. Wageni kutoka Eldoret, eh, Chief German na wasalamu wa mjambo. Kwa majina ni David Osero, naenda kutoka Nyamalimba. Nyamalimba ni hapa chini tu kwa hii fence tu hii upande hii. Mimi naitwa Janet Ombongi kutoka Liecheli mahali ya Yanga naishi hapo. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Mimi ni Samuel Nyachuba, Community Police Njema. Abantu wametumia mure kwa majina, mimi ni Tom Maina kutoka kijiji cha Masagi hapa penye tuko. Nasema ndugu yangu bore Okwanire bwerire buya etiane ciamecha kurukia mumo Eh, na mimi jina yangu ni Nyangare Samuel, eh, mzee wa mtaa wa Nyanderema. Asante wageni wote ambao mmefika hapa na wasalimu wa mjambo. Mmechoka? Na wasalimu wa mjambo. Hatujambo. Jina ni Jacqueline Kerubo, naibu wa chifu mahala hapa. Acha niwaambie karibu na jinsi hapa ndio mahala ambao ulikuwa unastahili kuwa siku hii ya leo, na pia niwapongeze kwa kuja ili kuja kuomboleza pamoja na familia hii ambayo imempoteza mmoja wao. Kabla sijaenda mbali, pengine ningekuwa kama kuna naibu yeyote wa chifu ambaye yuko hapa naye anaweza kuja aseme pole. Any assistant chief who might be with us. Ni kama hakuna, nami nasema pole kwa familia mzee Nyaega pamoja na familia yako. Nasema pole kwa kumpoteza mtoto wako ambaye ni kijana na alikuwa na matumaini, na nyinyi mlikuwa na matumaini na yeye, lakini sasa hatu, yale ambayo yametendeka hatutaweza kusema lolote. Tunamshukuru Mungu kwa umbali huu ambao alimleta. Acha Mungu awatie nguvu wakati huu ambapo mnaendelea kuomboleza mtoto wenu. Jamii yote kwa jumla, ninasema pole. Marafiki ambao mmefika hapa wote ninasema pole. Kanisa ninasema pole. Mashabiki wote ambao mmefika hapa ili kuja kuomboleza pamoja na hii familia wote nawaambia pole na niwashukuru kwa kufika hapa. Sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu ya hali ya anga, ila tu ningependa kutoa tangazo moja kwa jamii yetu hapa na mtaniruhusu niongee kwa ile lugha yetu abantu baminto mbiyamore mbiyamore etogoteba pole taribo omwana oyo osira na omwana omoke obwate amaroro taribo abaibori mbabwate ogosemeri nere lakini bono obanyorire kende nkeiyo toratebe etogoteba ng'a pole tiga Nyasaye abaremie naende twatebi Nyasaye ng'a mbuya mono muna tore iga kera omonto amatuko aye Nyasaye nakorete ki nanyamaete. Nawasalimu nyote hamjambo. Hatujambo. Tuli interact na families all the way from form 1 to form 4. She was my classmate. And it's so heartbreaking that she had us all with your attention. And say, Songeza karibu na mdomo. May God comfort the family, mom, dad, the sisters, the brothers. It was God's will. Habari zenu. Eh, kwa majina ni Sharon Kerubo. Eh, nikijoin Fanis alikuwanga form 3, nilikuwa form 1. So Fanis alikuwa tu kama mama wangu wa shule, tulipendana, kuna memories mingi na yeye na mi naweza sema tu Mungu wa comfort the family na si rahisi. Pole efamily ya Fanis tiga Nyasaye ababwatisia ase ching'aki echi chinkendo inche ase amarieta Janet Masaki omoiseke one aye ngosoma na Fanis na baba Sandra tarenge ang'e mbaenderete chiuniversity mbaenderete gokora amatemu so ndikwesting'iche lakini twamanyanire na omwana oyo Fanis na mama omwabo from form 1 ekero twachete parents orientation ya form 1 tokaba abasani. So inche namaete na mama omwabo na Eldoret bare lakini agacha agantebia ng'a sobo nekerengo. Tiga ng'ire ribaga eri kobatebia pole familia ya Fanisi yonsi, na ekenyoro gionsi at large, tiga Nyasae aba abae oboremu, naende abaagate, naende abafunge nobo norokini rwaye rw'amaabera ase chingaki echi iga motware oboremu, naende goetania embera momanye nokobokigwa nkoro ororo. Tiga Nyasae abaremu. Pole sana watu kutoka Eldoret, nasema pole, hata nyinyi sasa mmepoteza mshirika wenu, pole sana na karibu kwetu, na mukirudi murudi salama salimini. Wacha Mungu akawapee huruma ya parapara, mukifika salama salimini, msalimie wengine. Pole sana. Sisi tukitoka kule Eldoret Race Course Hospital ambaye tunafanya kazi pamoja na Wilfred Nyaega, pia marehemu mtoto wetu Fanis aliaga dunia huko, so tumekuja kusema pole kwa familia, na pia wenzangu watasema majina. Ase amarieta nkorokwa Eric Momanyi, otogokora na Willy oyo oteneine aa. Komenta nayio, nachete nkanyora mama omwabo Willy nigo are buna mama, ekero Wilfred cousin yaye iga anywomete cousin ya Mike ose omosubati nara Elena mbuya mono goria aye Nasitugete sana igoro ekere nkonyora emaka Race Course Hospital but mama Willy tulichuana na yeye akiwa kazi hapo Equity naende ase namanyinga angusete ng'a nomoibi. Pole sana tiga Nyasae akoreme mbuya mono. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Maureen Owuor. Tunafanya kazi pamoja na Willy. Kwa familia, marafiki na jamii kwa jumla, nasema pole na Mungu wetu azidi kuwapa nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa George Nyamweno korwa Gesima nangokora na Willy Eldoret Race Course Hospital. Yeah. Hamjambo. Hatujambo. Jina ni Eunice Mora, nafanya kazi na Wilfred Obiero. Poleni sana kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Lawrence Kitona, nafanya kazi na Wilfred. Nasema poleni sana kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samuel Peter Muchache. Wakire pole. Wilfred is my long term friend. Twasomete nere 2013 mpaka bono twatwarire friends. Nigo kore gasi ase are kindu. Asante naibu wa chifu wetu kwa eneo hili Madam Jacqueline. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu, niseme pole kwa familia hiyo. Hiyo mzee Nyaega is my cousin, is one of my immediate cousins. Nataka niseme kwake na bibie pamoja na watoto wao na watu wa ukoo. I wish kama kifo kingeona huruma. This family ya Machuki, Machuki family imetoka mbali sana. Bantu hapo manyiri bayo? Imetoka mbali. And I wish kama ingawa sasa kifo kina huruma. Because hawa watoto toka wa Machuki hapo chini, ni tayari mwa Machuki hapo chini. Hata mashamba hakuna huko. Sasa ukiona kama mtoto amesoma kiwango hiko hicho, labda anapoteza maisha, tunahuzunika kiasi. Lakini tumwachie Mungu. Tusilie kama wapumbavu. Kwa hivyo kwa pole familia pole. Pili, nishukuru wote stakeholders wale ambao shughulika kwa njia moja ama nyingine to make this ceremony a success. Tigangire bageri ntebe ng'a pole naende ng'iranirie omwana Nyasaye ng'a mbuya ekogera tobokia tari kawaida toboke twensi igo iga totebe ng'a mbuya mono sana. Tiga ntebe ng'a pole ase omochie omwamaina ase ogosiria moiseke omoke kabisa obwate emiaka emeke ore gocha gokora egasi bosio abe omonto maana ase amatuko agocha. Igo we are very sorry naende totebire pole chinsa echi ntebe pole Omweshimiwa nabo yare kobaika lakini taigeti so otebire pole igo naende nang'e erongori yaye nkobeka baria ntagete ngire chinsa echi buna natebiwe korwa ntebe abanto mbare aa onye gokobora obo MCA naende gwaikire gose gwatomwa igo ribaga eri neriaino nabo nabeire directed korwa abwo oche aa egere otebe pole onye gwatomwa orete ebesa. Onde mbuya mono sana edakika eyemo yoka. Mbuya mono ase ribaga, abanto baminto abamwachire gotorerisia, nabakwanire mbuya more. Tiga ndue eng'ora enene gocha ase efamiri, Chief oito mbuya mono ase ogotogendia omoroberi oyo buya iga, naende buna gwatebire amang'ana amaya. Na gocha omochie oyo, inche nkorokwa Edward Machoki, aba nabairi bane. Buna mwaigwa omochie oyo nomachoki, igo tindi esokoro y'abanto aba? Aa, iga eng'ora enene gocha ase omochie oyo, naende tiga Nyasae agenderere gotwagata. Bono egento nare goteba ekemo nkeri ng'a rero ntori kona gokwana amang'ana amange, gekogera abageni mbare aa, etogocha gokira iga, tobangane ng'ora. Buna omogambi oito akebeka buya, nere buna agokoora, kogenda areke gotimoka. Ekero akoenda gotimoka, na intwe tomoe chingaki chingororo ntona komosumbua naende, tari bo? Egere toe assistant chief yaito ribaga, nere abe arasuguma ritang'a erio ararisuguma gochia motwe. Bono gatokona gosoa amakori aya, inche nechianga ngosibia aria ekerenyo. Lakini narorire ng'a ase engencho emeremo yaborire, gochia omogambi oito nare negesiero okorire mpaka oritayire. Ki bono toranyora? Togocha konyora rende ekamoramoe naende ensemo ende arakore, onde napinge. Lakini rende naba baito bagokina, nabarobwo ng'ai bakonyora ribaga? Nabarobwo nabo mokobarigereria, nabarobwo mobasuse iga, mambia nabarobwo babe abanto, nabo bagotogambera buya. Egento ki'omoerio, buna moroche inse ekona kogenda. Kwanyora ng'a twambire kobachana gati ya kora omonto kwanyora oborire chikura. Chikura kora omonto nonya nigo nabo mokoboria moisaine mwensi abwo. Inwe mwensi buna more abwo mogwenerete kogambera abanto. This time tintaeti torarigwe nyomba. Tokore egosori eye egenderere rioka, nonya ne chibara echi tokoboria nchigocha. Ni wa maana abagaka be chikanisa, any denomination, kama wewe ni mzee wa kanisa, wale wazee wa, wa kanisa la Charity ambalo lilifanya kazi nzuri sana kutoka huko Eldoret. Otomani bono ato arose ekero aike ase ensemo yaito. Okay. Dunia imeisha, ndugu, tujiandae kurithi ufalme wake Mwokozi aishiye juu, yu karibu kurudi kuwachukua walio wake waende mbinguni. Dunia imeisha, ndugu, tujiandae kurithi ufalme wake Mwokozi aishiye juu, yu karibu kurudi kuwachukua walio wake waende mbinguni. yasiyokuwa na tiba. Hayo yote yameandikwa katika neno lake, e Mungu, tuwezeshe tusimame na wewe, ili urudipo mara yako ya pili tuweze kukulaki. Yote yaliyotabiriwa yamefika dunia, ukombozi wake Mwokozi karibu kurudi. Magonjwa yanaonekana yasiyokuwa na tiba. Hayo yote yameandikwa katika neno lake, e Mungu, tuwezeshe tusimame na wewe, ili urudipo mara yako ya pili tuweze kukulaki. Unangojea nini? Mbona muda waisha? Ndugu, fungua macho utazame juu mawinguni, anakuja na utukufu. Ndugu, jiulize siku hiyo utakuwa wapi? Unangojea nini? Mbona muda waisha? Ndugu, fungua macho utazame juu mawinguni, anakuja na utukufu. Ndugu, jiulize siku hiyo utakuwa wapi? Yote yaliyotabiriwa yamefika dunia, ukombozi wake Mwokozi karibu kurudi. Magonjwa yanaonekana yasiyokuwa na tiba. Hayo yote yameandikwa katika neno lake, e Mungu, tuwezeshe tusimame na wewe, ili urudipo mara yako ya pili tuweze kukulaki. Yote yaliyotabiriwa yamefika dunia, ukombozi wake Mwokozi karibu kurudi. Magonjwa yanaonekana yasiyokuwa na tiba. Hayo yote yameandikwa katika neno lake, e Mungu, tuwezeshe tusimame na wewe, ili urudipo mara yako ya pili tuweze kukulaki. Yote yaliyotabiriwa yamefika dunia, ukombozi wake Mwokozi karibu kurudi. Magonjwa yanaonekana yasiyokuwa na tiba. Hayo yote yameandikwa katika neno lake, e Mungu, tuwezeshe tusimame na wewe, ili urudipo mara yako ya pili tuweze kukulaki. Mambo mengi hututendekea, tunapatwa na mambo mengi yasiyo mazuri, na mara nyingi tunaingia katika hali ya kulia, kama ilivyo kawaida yetu tunapopatwa na janga fulani maishani. Na unapoona mtu akidondokwa na majozi, hiyo ni ishara ya kwamba ndani yake hana amani. Kuna uzito fulani ambao unamlemea na unaonekana nje kwa kulia kama kutoka na majozi. Katika neno la Mungu inatupa tumaini. Mungu huzunika pamoja nasi. Mungu hakuna mahali anaweza kukuacha. Kuna mtu fulani ambaye alikuwa ni Mkristo akaota ndoto, na katika ndoto yake akaona wanatembea pamoja na Mungu, na alipoangalia anaona nyayo zake na za Mungu wako pamoja Wakaenda, akafika mahali akaona nyayo za mtu mmoja, akafikiria ya kwamba yule ni mimi. Mungu ameniacha, ameenda, ameniacha nikitembea peke yangu. Sasa akajiuliza, mbona Mungu amefika mahali tumetembea na yeye pamoja, tuko pamoja, mambo yako vizuri, tuko pamoja, lakini imefika mahali Mungu ametoroka. Ni kwa nini aliniacha pale? Na akafuka kuangalia mbele tena, akaona nyayo za mtu mwingine zimeingia, sasa wako pamoja na Mungu tena. Sasa hapa katikati akawa na swali, mbona Mungu tumetembea na wewe ukafika mahali ukaniacha, na huko mbele nikakuona tuko pamoja na wewe, ni kwa nini? Hebu na tuombe. Baba yetu ishie mahali pa juu, nimesimama mbele ya umati huu ambao ni watoto wako wapendwa, wako karibu kusikiza neno lako. Ongea nao, mimi sina neno, bali ni wewe unaongea kutoka kwa neno lako. Tubariki tunapotoka hapa, hii familia tumekuja kuomboleza pamoja nao, iweze kufarijika. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa Mungu alimjibu akamwambia, mwanangu, hakuna mahali nimekuacha, uliona vibaya. Tumekuwa pamoja na wewe, ikafika mahali nikaona hapa huwezi kutembea. Hizo nyayo uliona ni zangu, sio zako. Mahali pale nilikuchukua nikakubeba, na tulipopita mahali hapo nikaona sasa hapa ni salama, tunaweza kutembea pamoja na wewe. Sasa hakuna mahali hata siku nimewahi kufanya nini kukuacha. Na sisi kwa hii familia nataka kusema hivi, hata ingawa jambo hili limetendeka, unaweza kuona Mungu alifika wapi akatuacha. Sasa tumekuwa pamoja na yeye tukiwa na watoto wote pamoja na yeye. Sasa mbona hapa aliachilia jambo hili litendeke? Na maswali ni mengi na hakuna mwenye atawajibu isipokuwa Mungu mwenyewe ambaye aliwaumba, ndiye atawapa jibu ambalo linaweza kuwatosha katika akili zenu na mnaweza kufurahia, kwa maana Mungu ni mkuu, vitu vyote ni vyake, sisi ni wake. Hata ingawa tunalia, sisi hatakuwa hapa kwa muda mrefu, tutafuata hawa ambao wamefanya nini, wameenda. Biblia inasema walio hai ni lazima wajue ya kwamba siku moja watafanya nini, wataondoka. Na tunajua ya kwamba kifo hiki ambacho kinatufanya tunalia kila wakati kiliingizwa humu duniani kupitia yule mwovu ambaye alimweuka Mungu kule mbinguni, na sasa yuko pamoja nasi. Siku yake itafika, mambo haya yatafika kikomo, na hapo tutakaa katika maisha ya umilele. Vile waimbaji hao wametuimbia hapa, walitupeleka mbele, wanasema Yesu anafanya nini? Yuko karibu kurudi, na akirudi atachukua wale ambao wametakaza mioyo yao kupitia kwa damu ya Yesu, na wataenda pamoja naye mbinguni, na kifo hakitakuwepo. Vile Yohana ile 21 inayotuambia kwamba katika ile nchi mpya na mbingu mpya hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na usiku, hakutakuwa na vilio, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na mtu ambaye anasema leo sijisikii vile nimeamuka. Katika shida zetu Mungu yuko pamoja nasi, na duniani hakuna hata uwe Mkristo ama usiwe Mkristo, lazima utapatwa na shida, kwa maana tunakaa katika dunia ambayo imejaa eh, mambo eh, haya yanayoletwa na shetani. Sasa mwandishi mmoja anatuambia hivi, anasema nataka niambie familia, to the afflicted ones, wale ambao eh, mmepatwa na shida naendelea kuhuzunika, I could say be of good comfort, muwe na moyo in the hope of the resurrection morning. The waters of which you have been drinking are as bitter to your taste as were the waters of Marah to the children of Israel in the wilderness. Huyu mwandishi anatupeleka wakati Musa aliongoza wana wa Israeli eh, kutoka Misri, wakavuka ile bahari ya Shamu wakiwa upande huu mwingine wakatembea kwa siku tatu. Unaposoma kitabu cha Kutoka mlango ni wa 15 eh, mstari kuanzia wa 23 unapata jambo hilo la mara bitterness, huzuni, uchungu. Sasa wamevuka vizuri, wameimba. Miriam amewaongoza katika nyimbo wakimtukuza Mungu kwa ushindi. Wakatembea kule jangwani kwa siku tatu na hakuna maji. Sasa wakafika mahali wakaona maji, wakafurahi mno ya kwamba hii hali tunayo eh, ya kukosa maji, kiu chetu, yale maji tumeona yatatusaidia. Kufika pale kuanza eh, kunywa yale maji, wakaanza kutapika tena, wakasema tulikuwa na tumaini ya kwamba tumepata maji, lakini maji haya sio maji ambayo yatatusaidia, ni maji ambayo ni ya uchungu, bitter waters. Wakanungunika sana mbele za Mungu, wakasema sasa tutatoa wapi maji tunywe? Kiu kinatuua. Ndiposa Musa kiongozi akaomba mbele za Mungu. Mungu akamjibu akamwambia, chukua kile kijiti tupa pale kwa maji, na maji yakawa safi, wakanywa, wakafurahi. Haleluya! Sasa nasi tukiomboleza na hii familia, kuna mara nyingi katika maisha yetu, kuna mahali unatembea, sio wewe kwa siku tatu, inaweza kuwa kwa mwaka mzima, na unapatwa na mara vile. Nimesoma hii hadithi ya huyu msichana eh, ugonjwa wako umechukua karibu mwaka moja na miezi kadhaa juu. Kwa maana ukisoma hapo vizuri, alianza 2024 ndipo kuanzia mwezi wa Januari mwanzo ndipo alianza kupatwa na hii shida, lakini nilisoma sikuona shida yake ilikuwa ipi sawa sawa, hata madaktari walishindwa ni nini. Sasa mambo kama haya yanapoingia, vitu vinapotuingilia katika maisha yetu na vinapoteza tumaini lile ambayo tulikuwa nalo katika maisha, tunastahili kuangalia nani? Tunungunike kama Waisraeli? Kwa kunungunika hakuna jibu, lakini kwa kuomba kuna nini? Kwa kuomba Mungu vile Musa alifanya. Musa hakunungunika. Waisraeli walikuwa na tabia ya kunungunika kwa kila jambo. Shida ikiwaingia ni kunungunika. Hata katika familia zetu tunapopatwa na changa fulani, shida ikiingia, wengine wanaingia kwa kunungunika, ni wewe umefanya, ni wewe, ni wewe, mpaka poma inaharibika. Badala ya kunungunika, ni vizuri uombe, na kwa kuomba Mungu atakuwa atafungua njia kwa wale ambao wanatumaini kwa Mungu. Ukiomba inaonyesha ya kwamba hauna njia, njia ya Mungu atakufungulia. Huo ndio Ukristo. Shida imeingia katika familia hii, tunawahimiza tukiwa tumekuja kuomboleza pamoja nao, muombe Mungu kupita siku zingine. Yale maswali munayo Mama uko na maswali, mzee uko na maswali, watoto wako wale ambao wamebaki wako na maswali. Kwa nini huyu dada yetu mpendwa na ni yeye peke yake? Sasa tumebaki bila dada, ni kwa nini? Mungu tufunulie, Mungu tujalie wema, na Mungu ana anajua namna ya kutufariji mpaka tu, tuimbe tena. Kwa sasa unaweza kuona ni giza, lakini Mungu anapoingia katika, amekaribishwa katika boma, atengeneze mambo yale ambayo yameharibika, utafurahia eh, katika uongozi wa Mungu. Mambo ni mengi yametushinda katika familia zetu, sio vio peke yake, uhusiano mbaya, kugombana. Kuna wengine wanapigana hapa, mume na mke wanapigana, sio mwaka mmoja, wamepigana kwa miaka mingi, na bado mpaka saa hii hakuna mwenye amesema sasa nimeacha. Wanaendelea. Suluhisho sio kupigana, suluhisho ni kumwomba nani? Mungu. Abana ba Nyasaye toa abanto togosaba ekero omochando ochire nyoire ase Nyasaye motebi buna oigwete norora ng'a na omonto gete ogokorete bobe Nyasaye tana kobisuka ende mwerese buna oigwete naende buna oroche oyio akogokorera aye motebi ng'a inche ebirengererio biane igo ndoche ng'a nyare bongoseire nabo nkagerete igo erese ekiagera kende nkeria orabise ng'o Nyasaye erinde Omonene agokonye buna omwana oye. Haleluya! Tobasa kwebisa gotebia Nyasaye buna oigwete. Neba oigwete orwane, nabo ogosaba otebe ng'a Omonene aro buna ande iga, igo onyigwete ndwane ase iga. Ekiagera Nyasaye nakoroche, si anasoma mioyo yetu? Hakuna kitu utamficha. We should learn to be open before our God. Tumwelezee, tumwambie vile tunasikia, ndiposa Mungu tunasema sasa, eh, Mungu nisaidie, ondoa hii hasira niko nayo, nionyeshe njia nzuri ambayo italeta utukufu uh, kwa jina lako. Tari ogotiga ekanisa, abande bagechigwa mpaka batigire abanto ekanisa. Achiete pi, omonto amogecheti, akabwatwa ekanisa agateba onye ekanisa eye nakore ntige eke, namotige narore abande bagoseka. Igo nabo ogakorete. Nagosabire ase erieta ria Yeso, monto tana gotigerwa kanisa ekiagera ekanisa neyang'e ere. Eya, tobase kwebotigera omonto ekanisa naende tobwati certificate okomoa ng'a eyio nagotigeire. Mwensi gokumore moyetige. Bera ase enyomba ya Nyasae, sasima Nyasae, Ekiagera ng'o kwarenge gosaba? Ee, wakati ulikuja kanisani sio ulikuja kuomba mtu, ulikuja kuomba Mungu aliye wapi? Sasa hakuna sababu ya kuacha kanisa. Omonto oyomo agoteba ng'a there is no excuse for sin. No excuse. Naende tobwati getamero gi'okobera ka, nonye koigwete bobe ng'a aro ninkose, nabo korwa amaereso, ebio bikorokwa ng'a lame excuse. Igo oraborigwe n'Omonene ng'aki ekero gware gocha ekanisa, nachete akanyora ase oikaransete akagotebia imoka ogende? Yaya. Natenenete gesieri aaria ekero ogocha akagotebia iranera abwo? Yaya. Inki rende otigerete ekanisa? Ng'a tinyigweti morore. Abana ba Nyasae, onde taiyo iga iga ore omonyaboronge ase obosio bwang'o? Igo twaiboretwe bobe, tokogechigwa, naende twagechia abande, naye ekero kwagechigwe kwainyora ng'a naye kwarachandire abande ase okobagechia gotiga bakwabeire. Haleluya! Naye abera, ekiagera oyo tokogechia mono, Nyasae ototongete, ekiagera ekero agotorigereria nabo akora tore abachagu ase obosio bwaye. Egento Nyasae atagete nogocha ase obosio bwaye tweitie. Ogokungocha kore, naye ngokwore, na inche ngokunde. Where will your soul be? Hujui tarehe yako itafika lini, lakini una matumaini mengi ya kufanya jambo hili na lile. Kwa ghafla unafikia kikomo, unaacha simu hapo, unaacha kila kitu hapo. Bila kutangasiwa unaacha. Abana ba Nyasaye mbari iga atobisaine nonya ne chibesa omosacha na omokungu eh? Yaani abanto babisaine pi, omosacha agokora ebinto mokungu atamaeti, lakini nabo bagwesibia barorekana ng'a moyo bare. Naende ekero bagotenena bagoteba ng'a oyo nere omwanchi one, lakini tari ase amang'ana ye chibesa. Abanto babisaine, nonye togotera, tobwate obokong'u. Obaborie ng'a ng'aki ebinto bino mogokorera more amo, emechando egoteba ng'a abwo noborwaire tobwate obonene. Bono rende onye twasinyirwe usa, na igoro oroche neya transparency, oroche ntoiko? Nyasae arakobeke obogachi igoro nki oroche orakore? Togosaria kera ekemo? Eh? Igo bono kora amasoesi korwa inse aa, tochake inse aa, onye tore babere, kara karamanya koramenye noyio oyomo okoeyani bakwarosire. Intwe tore abange twamoeyani Nyasae kweri kweri, lakini aye noyomo, lakini kwagira moino. Teema ango ase obuya bwa Nyasae oramanya komenya noyio. Okobua komenya nere igoro neyao. Haleluya! Lakini abasacha moramanye iga, omokungu buna okomoorokia amatarau, ekeene ase ogokora nakobe. Gochi masenge nakororera amabera ake, lakini the moment akomanya ng'a okwamochaya straight, yaani nonya nogoteba ng'a tiga torakwana takoreti gento kieke, akogosunani mpaka okume. Igo tobasa korora Jacqueline ya ochi gwetemani gochia ng'a ng'a nkomoramore aye gwakure nonye toraenwa. Ekiagera abakungu baeteire amange korwa ase abasacha, tari boigo? Nkoitwa bare na aye omonete komoinyoria obororo otakoreti ase abasacha bamino komanyerwa. Onye onye toko egento kere ekiya aye kaba omoigwe iga nari moraigwane na Jakia buna agotebia iga nari moraigwane ere ase obogambi obo. Lakini orokia amadharau takorara toro mpaka gwatokire aria mwakwamboka. Goika agosiekere bokong'u. Maseke nabo aratege ki abia nabo araombie agoteke ande omosacha na omosacha. Lakini Jacqueline takoremereria bono omosacha oyo nache antige, iga akogokoba osiekerwe pi amake sure ng'a nosiekeire amache korara. Eh. Igo totware amasikani ase oborai, tari boigo? Nario ense erabe buya, naende amaene amarwa aro, inche nkoyaroka amaru na oborogi. Amaru na oborogi tobauti teiyo. Amarwa yang'irorire eng'ana eyio. Amaru na oborogi tobauti teiyo. Ekiagera ebinto bigokorwa ase amarwa nigo bibwate etabi y'oborogi. Amarwa igo arogire, na omonto okoyanywa nere igo arogire. Igo bono tobwate abasacha chinka chiaito barogire, tobwate abana barogire, tobwate abakungu barogire, ekiagera buna naye kona gocha iga naro omosacha anchera gocha, omosacha bono ng'a bono buna are iga, tamanya korabori oyo mbogoreti gocha ebi ng'a nki lakini ng'aki bono omosacha akorengereria, kare nkorengereria buya. Omwana goriseti ng'a tiang'ende nywe egento kegokora omotuga. Inki eke bono kemoremire? Yaani ng'a nabo ore buya, okorenge ebibe kwamata nkogenda ande kweochogania. Na abasacha abange mbatageti gokora gasi. They are evading their responsibilities. Tatageti abwo ng'a nobwate besa ya sukari. Bono akogenda obise omotwe oye amaruru. Omake sure ng'a osoirie omotwe bwensi pi enyongo erinde. Erinde gasoetio bono barega, Hey! Hey! Oyo nere ogosaba esukari. Omwana akong'a, Hey! Mama tata otindete, bateba motige, iso bono agote gento kende. Oyo okona gochierwa mama ekiagera ere omotwe naki ore? Nkoyore. Abasacha monyabere, nonya mbono mboro abanyweti. Lakini igo nkobasabera ng'a motindoke ase erieta riabo ria Yeso. Mwachande chinka chiaino. Twabeire abataka sababu etaiyo, abande mbaagacheti, na babwate chibesa ekonyora are buya, lakini ng'ai chigokorera? Amarume. Bono ororekana koba omonto ochandegete atabwenereti gochandeka. Nyasae amoete ebiegwa, lakini otakairi enka yaye, bana mbari gochia sukuru, nonya nere bweka omonyene nomorigereria, toka gose nachiete sukuru, aba nachiete. Egesongo agokwana ekiya, amarwa agokerete. Iga Nyasae atokonye. Twaretire emechando ense eye, eye etagwenereti koreta oo. Chinka nabo okonya omonto are obwenerete koagacha, lakini ase eng'encho y'amarwa, koagacha nkoreti geke? Nkoiyo, nkoiyo. Bono abanto nebirero bare. Abakungu babogoretie emeremo emerito, ogende ekondo, oonchokanana, oyo ngotera akare gocha, endagera agosaba. Ere chiaye nchikorete gento kiege? Nchiyo, naende endagera akomana ng'a ng'ai endagera ere nkori. Ore nebahati sana obwate omokungu otaratama. Tebe Nyasae ng'a mbuya mono, okwoga gwacha kwanyora moka akonyete. Oraonchorwe aye obe omokungu oroche nomoganya? Eh? Ochorange esani eye naende ebe gochia ensemo ende, ore gose noremerie emechando eyio oete omokungu oo. Iga Nyasae atokonye, twagache emechie yaito ntoranyore. Oise gotiga amarwa, nabo amaiso ao akoramokigwa, omanye ebiegwa Nyasae akoete nebinge, besa enchiringe, nabo ogochibeka ake ake ake, onyore gwakora egento kere ng'aki? Kere ekeronge mwagache chinka. Totigane amang'ana aya yokonakorogwa ase enchera y'amarwa, ekiagera ebinto bigokorwa oo nebibe, ekero bikwera sikireti abagambi ngoitera bare amarwa, ebinto bakonyora oo nebinge, ebinge sana ebibe, lakini naende nabo bakobirora, naende bagenda. Oroche namarwa oikire bakorosia korwa obwoyo, obwoyo boronge obwo tokobeka chibando igaa, obwoyo. Bono naye kwaba okobe ne chibando ore? Eh? Ekero omonto akorosia obwoyo, orosia amarwa. Ekero akoenda gokwa, bono agokobeka bwame ki? Naye okwaba ogosimekwa. Iga Nyasae atokonye. Toramokigwe amaiso, tomanye ng'a aye tari tari musuro ore okobekerwa bwoyo. Igo obwoyo bokore emeremo yaye, eri nendagera etoke tori. Bono aye okobekerwa obwoyo oriegwe? Na gekogera abanto barwarire basunanire chimbato chiragete, ng'a boria nobwoyo boria akona akona kobekerwa. Omonto onywe obwoyo, oyo oraire nchera, akona kogerama. Abana ba Nyasae, nabo bono obuya bwa Nyasae totarakwa. Lakini tokogenda enchera ekabira eyio, ntoratindekane. Ekiagera obwoyo barobwo mbogenderete gocha, na eserekari nchaiye rigori. Oroche abanto mbari kogenda enkoro ime bonsi? Barenge abarabwate abasacha b'omoyo bare ka. Abasacha baria mwasimekirwe inchwe ango bosie atosabe. Nabasabeire ng'a tiga Nyasae abakonye, toonchoreri tomenye buya, Toragere buya, nario toramenye ense eye amatuko aya Nyasae atoete tonyakore buya ase obuya bwaye na amabera a Yeso Kristo ere Omobori oito. Tutakapomaliza safari yetu, tutaketi na Bwana Mwokozi wetu, atusimulie habari za wokovu. Siku hiyo naitamani sana, siku hiyo naitamani sana. Tumemsubiri kwa muda mrefu, aje afunge historia dunia. Mwana wa Adamu atashuka mbinguni kuja kuchukua wateule wake, kuja kuchukua wateule wake. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, Safari yetu hapa duniani ndugu, tunapanda milima, mabonde mengi, wengi wachoka kwenye safari hii. Kaza mwendo, usibaki nyuma tena. Kaza mwendo, usibaki nyuma tena. Tembea na Yesu, usimwache kamwe, awe nuru yako, aangaze kote, amulike, usianguke tena ndugu. Safari hii tufike hadi mwisho, safari hii tufike hadi mwisho. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. Mbinguni kutakuwa na raha tele, kwani tutakuwa familia moja kubwa. Ni raha tele, ni raha, ni raha tele, ni raha. Na wasalimu wa mjambo, tunaenda kuimba wimbo ya lugha ya Kijaluo ambayo inasema kwamba tarumbeta ya mwisho itakapolia utakuwa wapi? Utamlaki Mungu ama utakimbia? Karibuni. Ineno kangi mali kodi maber. Family members. Majina yaitwa Polo. Family Revantrosa. Nadhani familia wamefika. Majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, niwepo. Asante sana. Sasa nataka nipate mmoja wao alafu afanye introduction ili tuwajue hii familia ni nani. Atuletee familia. Eh, Pastor Biamono nabo ekoba omusigo omorito orende ase chinguru chia Nyasaye. Nyasaye nanyare gotoa omoika omogusu. Efamily yatenenire omotwaro nigo ere efamily nonya nandigerereti iga abande mbayoga efamily ene engare nigo nare gosaba efamily abatigarete gochiaria baichega. Bono mayaka chigocha sinyana igaa, genda ango buna ere mosubati oria karue abwo, chigocha intaete kera omonto abwatie ase ribarako riaye rigwenerete koba. Siko na family yako mnajipanga vile muko na watoto nao washikane vile inatakikana. Mama mzazi kucha pande hii. Jipange vile iko. Hapa mbele zenu, hapa mbele hapa, nataka anzia kwa mama mzazi mwenye ametuzaa, ndio huyo kucha mbele kidogo, anaitwa Catherine Mong'iti, ndiye amebaki kwa hiyo boma, ndio kikongwe, ndiye amepoteza rafiki yake mchukuu. Nafikiri hiyo hata lugha ni ile ya mama tu, na mumeona vile amesimama imara kama askari jeshi, iko namna hiyo. Hapa nakuja pande hii, huyu nataka mwangalie, mumuone ya kwamba huyu ndio kifungua mimba kwa ile boma ya Mong'iti. Naitwa Florence Kemuma Nyauma. Sasa Nyauma ni kwake huko, sio kule mahali alitoka. Nyauma ni bwana yake. Simama tu kando namna hiyo, hana mambo mingi. Eboye ocheiga rushange gopia kegorora lisho ndio achire usendirache. Anaitwa James Mayaka. Vaa kofia sasa. James Mayaka ndio huyo mwenye alikuwa anatunza yule mtoto mwenye amefariki pale Eldoret. Watu ya Eldoret mnamjua sana. Na sasa vile iko namna hii, anashangaa ni vipi ataenda kukaa pale. Bibi yake mbele, huyu ni mke wake, anaitwa Pauline Mayaka. Iko na watoto yake hapa, lakini hawako hapa. Ndio hiyo. Kuna mwingine hapa, huyo mwenye anafuata Mayaka ndio ndugu Nyaera mwenye mtoto wake ameaga dunia. Kucha mbele kidogo, Sister Mary bila amekucha hivi na watoto wake wakuje mbele, kanyaga hatua moja mbele. Askari jeshi anaambiwa mark time na anafanya hivyo. Hii ndio familia hiyo kuu wenye mtoto wao ameaga. James Nyaega ndio huyu, na huyo ni mchukuu wake. Mary mama marehemu ndio huyu. Mmekaa namna gani? Mmejipanga namna gani? Mnataka poteza mimi? Huyo ndio kijana yake mkubwa ya Nyaega na Mary. Hebu ongea kidogo big boy. Nawasalimu nyote. Tunatoa shukurani kwa kusimama na sisi na tunaomba mzidi kutuombea. Asante. Kwa majina naitwa Nyaega Wilfred. Huyo ambaye niko naye ni Mwenye tuko na huyu ni mama wa watoto wangu, anaitwa Masi Moraa. Masi Moraa ni Mkisii. Uongee kidogo kwa yako, asema kwa yako. Masi Abakwana lwenzi mbyamwe Samarieta Masi Masi Moraa umekuja kwa kijana si unajua tena wewe ni mrefu sana kuliko wote. Nasalimu wote mjambo. Kwa majina ni John Nyaega. Ah, Umesikia mimi ni mrefu kwa wote. Nafikiri mkiangalia mzee na muangalie mimi mta- mtafikiri sisi ni mandugu, si ni kweli? Eh, Hiyo sasa ndio laini iko na huyu ni mke wangu, mama wa watoto eh. Bwana Yesu asifiwe. Nasema asanti kwa wote, mbarikiwe sana. Nimeona mkono mmoja. Mimi naitwa Sheila Wamboe, mke wa Dan. Msimame tu hivyo. Eh, kuna ndugu mwingine hapa, sichamaliza hii family ni kubwa. Kama wangekuja hapa, huyo Lydia Boy eh, aongee peke yake. Eh, nilikuwa nafikiri utasahau. abakwanire mbiyamole mbiyamole naye mbiyamo ase eng'encho gocha gotoa eng'ora bari mwensi mwacha ase eng'encho gotoremia twakire ng'a mbuya mono egento ekene togotacha gose togotaka korwa ase more na amasabo motusabere kobua mono efamiri ya nyaega bari mwarikwe omogano orenge ote omwaka na enusu ili Mungu apate kwa njia ya kipekee. Kwa majina naitwa Bernard Siko, mimi ndo nafuata Nyaera. Ah, walisema ya kwamba tunaenda kuna procedure. Habari zenu. Kwa majina naitwa Lydia Siko. Yeye ni Lydia Siko. Ah, Kuna hapa kuna Mmasai hapa. Halo, aseme jina lake na atuambie yeye anaitwa Ole Kachwato ama nani? Na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Stephen Siko, mimi ndio kifungua mimba. Asante. Huyu ndio kijana yao mkubwa na ndio iko namna hii, na tunaomba mahali popote mnaenda mwombee naye pato, yeye iko pale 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 chuoni. Mungu amsaidie, ache kusaidia hii familia. Eh, simama hivyo tu, hakuna kusonga, ni wale wanasonga. Hebu songa karibu na mimi hapa. Ah, wapi Nyandege? Nyandege hayuko hapa, iko pale nyumbani. Sasa kuna mtinda mimba wawili hapa. Huyu ni Nyandege, bibi wa Nyandege, na ongea jina lako. Kwa majina ni Eunice Nyandege. Bwana hapa anaitwa nani? Robert Nyandege Mungu. Yeye ni wangapi katika boma ya Mung'iti? Wa mwisho. Wa mwisho. Haya, kwa vijana yeye ndio wa mwisho, na huyu kwa wasichana yuko mwingine hapa, naye aseme lake. Muyamule mwezi. Asante sana zoweka kuwa pole. Ase omwana wenu. Etimbu atiane enguru kwa Isabella Kerubo. Momiti. Ati Lazima niongee mahali nilitoka. Ninatoka nilioleka huko nyuma saba Nyaribari Masa. Kisii. Bwana yako anaitwa nani? Ama hii. Anaitwa nani? Dennis Kisemba. Ngo. Ah, kuna ndugu yangu hapa ni kazini yangu naye amefika hapa. Big boy, sema. Eh, abaminto nabatebire mbuya more mbuya more naende tore na omoichano otari moke korende ina ase eng'encho omonguru nere omanyete omwana oyo noyone oyo cousin yane ase amarieta nsinyeni obwaru ochara ochara aria omachuki nere omomura omonene mong'iti obwate mbuya mono. Asante sana ndugu yangu. Kwa hivyo yuko wapi? Oh, kuna boy ingine hapa Uyaole. Eh, hii boy karibu ni msahau. Sema majina yako ujue, useme ni wa nani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, kwa majina naitwa Polycarp Maina, kijana wa Paul Mong'iti wa nne. Kwa hivyo nawashukuru nyote mlipokuja hapa. Mbuya mono. Korwande ribaga erinde Nyaega akwane akore oyogokwana nere omomura omonene ase enka eria ya Mong'iti. Nanyuomete eboyi eyio aseba ng'ina naro, na tiga aigwete bobe omobere, iga akorokwa Alexina kwamboka omong'ina bw'enchagwa. Na oyo oteneine akorokwa Bishop Joseph Orwaru Mong'iti, nere omoseria biria ebibe. Nyasae abasesenie, tiga ong'e eboyi eye ekwane abere, erinde. Halo, eh, ndugu na dada yangu wakubwa kwa wadogo, hamjambo? Eh, nachukua nafasi hii ya kipekee kuwashukuru sana eh, kwa kufika karibu ni pamoja na familia yangu, majirani wetu kutoka Eldoret, na nasema asante sana, Mungu awabariki kwa sababu mmesimama na sisi tangu Fanisi awe mgonjwa mpaka sasa. Pia nachukua nafasi hii kwa kanisa yetu ya Charity, mumekaa pamoja na sisi tangu Fanisi awe mgonjwa, tukiwa hospitali mnamletea matunda, maombi yote na wasaliti tu. Mungu awabariki, mmekuwa pamoja na sisi, lakini Fanisi alituacha kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Pia nachukua nafasi hii pia kushukuru chama chetu cha Sava kutoka Eldoret Langas kwa support ambayo mlitupatia mkawezesha sisi kufika hapa. Mungu awabariki. Pia nachukua nafasi hii kushukuru chama chetu cha Mwanzo Mpya EGESA kwa kuwa pamoja nasi kwa support ambayo mlitupatia kuhakikisha kwamba tumefanikiwa kuleta mtoto wetu mpendwa Fanisi hapa nyumbani. Pia nachukua nafasi hii kushukuru Minto FM kwa kuwa pamoja na sisi vile mnajuavyo, na sisi pia, mimi pamoja na familia yangu hatupaki nyuma, huwa tuko mstari wa mbele kusaidiana, na Mungu awabariki. Pia nachukua hii nafasi kushukuru sana watu wetu hapa wa Maina, eh? Tunasema wa Maina, mwa Maina, eh? Kwa kuwa pamoja nasi, na mimi pia nikiwa huko nje Eldoret, kila wakati nakuwa pamoja nanyi, na Mungu awabariki kwa ile kazi ambayo mmefanya. Pia nachukua nafasi hii kushukuru ndugu yangu Alfayo, Alfayo Nyanaro, wakati Fanisi alikuwa mgonjwa, ilikuwa marathon, mtoto mgonjwa, mtapata watu gari, Alfayo na nampigia simu anakuja, tunakimbia. Ndugu yangu Alfayo pamoja na mama Fredi, Mungu awabariki sana. Mama Fredi alikuwa mstari wa mbele kukisa huchi Fanisi akiwa hospitali. Pia nachukua nafasi hii kushukuru Justus Mchumbe, ulikuwa kunisaidia na hata wakati Fanisi alikuwa tumeelekezwa Aga Khan Kisumu kufanyiwa testi huko, ulisema kwamba tuweke mafuta umkimbishe huko, lakini bahati mbaya Fanisi akatuacha, na pia ulikuwa mstari wa mbele kutupeleka hospitali wakati tulikuwa tunahitaji gari kama rufaa yuko karibu. Pia vile mnaona hapa mbele, hawa ni watoto wangu na wameoa. Si mimi niko na kolera? Mmesikia kolera wameitwa hapa? Kwa nini hawajaitwa hapa? Basi ningeomba tu eh, kwa sababu kolera wako hapa eh, wasimame. Ni wawili tu, mmoja alikuwa mgonjwa akatuma watoto wake. Wasimame tu, mkuje pande hii muonekane, muwasalimie. Nadhani ile komiti ilisahau si kolera. Kwa hivyo naomba msamaha kidogo e, mkuje nao pia waseme jambo. Kwa hivyo mimi nawashukuru, mkirudi Eldoret, mimi nitabaki hapa nyumbani kidogo, mkirudi huko muende salama. Mungu awabariki, na mimi tutakurudi tuendelee na kazi kama kawaida. Sisi tulikuwa tumependa msichana wetu, lakini safari yake imekuwa ya mwisho, na sisi tuko tunamfuata. Kila mtu ako na stage yake penye atasukia. Mungu awabariki, mkirudi mrudi salama. Kwa hivyo eh, kolera ndio huyu eh, nikimpa nafasi tu kidogo awasalimie, awasalimie. Abakwanire mbuya more mwensi? Ee, ng'a inche nekorera gocha enka eye, inche momura omone, nyaroka ya eya. Bono korera ngoteba pole, Nyasaye tiga akoremie, na abana bao bonsi bare pole. Nyasaye abaremie ababekere orokire rwaye, motware oboremu boisaine na abana. Mbuya mono. Korera ende eye, abande bachire mokumia inche bweka nande. Amjambo. Nimejikuta aliposikia natoka Kegogi ndiye akaniuliza, si wewe ni mtoto wa fulani? Huyu sasa ni dada yangu nyumbani kabisa, ndio sababu nimemsindikiza hapa. Asante. E, pia hapa e, hawa wawili huyo kolera ambao kufika hapa kwa sababu ya ugonjwa na akatuma wacha waseme chambo na waseme majina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God is good all the time. Tunashukuru kufika mahali hapa na kuleta pole zetu. Mama angeweza kufika, alikuwa mgonjwa na akasema ni lazima tufike kwa niaba yake. Tumeona mkono mmoja nzuri, tunashukuru Mungu. Ni kwa sababu Biblia inasema popote wawili walipo Mungu yupo. Amen. Ninashukuru sana kwa umoja wenu, umeshikilia familia, umetushikilia, tunashukuru kabisa. Tumeleta pole zetu, hii ndio njia. Ni kwa sababu sio kama huyu hatungekuwa mahali hapa. Hii ni injili ya Mungu imekuja kuhubiriwa. Tumepata neno la Mungu na Biblia ni mwangaza. Ni kila mtu atengeneze njia yake, ajue next ni nani. Majina naitwa Nancy Wanjiku, natoka sehemu za Nandi, na mbarikiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Esther Waweru, dadake Sheila. So anaposema dada yake Sheila ndio huyu, ndio mke wa Dan. Kwa hivyo mimi sitasema mengi, nikushukuru sana. Wenye nilikuwa nimesahau ni hawa ndugu zetu walikuja kutupa msaada Funa Radio. Hii matanga yote inaonekana Kenya mzima kwa radio, ukienda kwa simu unaonekana, hata ukienda Uganda inaonekana. Kwa hivyo kwa wale marafiki ambao hawakufika walisema kwamba wafike hapa ndio matanga ya Fanis ionekane Kenya mzima. Kwa hivyo hata ukienda kwa simu yako hapo kuna jambo utasema dakika moja. Asante, Mungu awabariki. Pastor. Asante sana. Ni wangapi wanatakia familia mema? Na tuombe. Baba yetu ishie mahali pa juu mno, Twatoa shukrani nyingi mbele zako. Umekuwa pamoja na hii familia tangu wapatwe na msiba huu hadi wakati huu tena. Ni asante kwa maana umewalinda na umeongoza umati huu wote kufika hapa kwa ajili ya kuwafariji. Tumefikia mwisho, tuwaomba uwe pamoja nasi hata wakati tunapotawanyika. Tuomba Mungu aongoze kila mmoja wetu aweze kufika salama, ili tunapofika tushukuru jina lako. Ni ombi letu, ulinde hii familia, uwatunze vyema, ili waweze kuwa na tumaini kubwa kushinda kifo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Rugendo rurukoera tokogenda ria igoro enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochenge na togoke totanganire na Yesu tochenge na togoke totanganire na Yesu orugendo rurukoera tokogenda ria igoro enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochenge na togoke totanganire na Yesu tochenge na togoke totanganire na Yesu Babomintontomorore sokoronere tomorore tatomintontomorore mamomintontomorore bana bamintontobarore bairi baitontobarore basani baitontobarore abegerintobarore onyeriokabegerete naitonyechegerire Yesu mwana Nyasaye ntomorore omubaso nsanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababui bonsi ntobarore Baria bonsi begenete Ntobarore, ntobarore. Chinkelu chikobao barendi babo bakobao ubu wenya tibokobao mariuga botakayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo chinkendu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao marioga botakayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo Babomintontomorore, sokoronere ntomorore tatomintontomorore mamomintontomorore bana bamintontobarore bairi baitontobarore basani baitontobarore abegenintobarore onyeriokabegenete naitonyechegenire Yesu mwana Nyasaye ntomorore nerumobaso. Musa nere ntomorore, Eliya nere ntomorore, Enoku nere ntomorore, abo babui bonsi ntobarore, baria bonsi begenete, ntobarore, ntobarore. Chintakana nchikobao obo borakati bokobao obotakati bokaiyo ebibe byonsi mbikobao amakweri nasekererwe amarigatakobaroro amakweri nasekererwe amarigatakobaroro chintakana nchikobao obo borakati bokobao obotakati bokaiyo ebibe byonsi mbikobao amakweri nasekererwe amarigatakobaroro amakweri nasekererwe amarigatakobaroro Sokoronere ntomorore Tato minto ntomorore Mamo minto ntomorore Bana ba minto ntobarore Bairi baito ntobarore Basani baito ntobarore Abegeri ntobarore Onyerio kabegenete Naito netwegerire Yesu mwana Nyasaye ntomorore Nyasaye oito omuya ore igoro mono mbuya mono, kobana ofaniswe ekere iga, nago nakwabere gokorokia oborai bwao, enka nabere na oborosu obonge ase ebirengererio ase emebere yabo, ase ring'ana eri iga ri'amakweri. Eibe na egento ekebe ekiagera eibe obigotoraa gochia ase amakweri, tokonye tobitame, ase okogosemeria, ase obogima bonde bwa bosio bore obuya. Twasabire obuya bwao bobakong'ie, obabeke chinguru aase baereirwe, obaruserie egesunte egekenene kere ase bare, obae oborimo bwao bwa igoro. Toteba twatiga agwo totiga Yeso ring'ana riao, na okobao kwa abamalaika bao na Omoika Omochenu, erio batagware enka eye naende barue oborendi boisaine. Ekero togwatananeka obuya bwao boisane kera oyomo, na mbuya mono ase aba iga bakorire emeremo y'emekong'u baseseni nabarabwo, babe nogosemeria asore ase erieta ria Kristo ere omobori oito. Musa nere ntomorore, Eliya nere ntomorore.